For today's morning trip mga lods, trail run na pod mi or semi-hiking amo ang tirada karon. This time, naa ko'y kauban atong bag-ong amigo nga usapod ka runner gikan sa Dumingag. Shout out nimo diha bro. Salamat sa pag-uban. Grabe ni siya mga lods, kahanginan. Ug kusog pod kayo mo dagan. Di basta-basta. Pirmi kong kabilin sa angaton nga park. But before mi nagkauban sa dagan karon mga lods, ni comment din siya sa ato ang previous vlog nang utana siya kung pwede ba daw muuban sa akong sunod nga dagan o long run. Mati ato dayong gisulayan ang iya ang potential. So nga mong ruta diha karon paingon mi sa barangay Bituon Sindangan. Trail run with a touch of hiking. Kay medyo lapok ang dalan da time. Mao nga hinahinay mi sa pagbaklay. Pero kung pata gani ang dalan o agianan, automatic amo ng daganan dayon. Kani akong kauban walay pili nga dagan. Ikan sa lapok nga dalan hangtod simentado ug maot man nga dalan dagan ra gihapon. Di jud mapugngan. Ako po diha, di po ta papildi oy. Di pa lang week ta pag-abot sa dagan. Gikan sa angaton gihunat po nako diha para pang content video ra pod ni ba. So naabot mi sa area nga medyo sagbutan, murag abandonado nga ning nga agianan. Pero grabe ka presko ang hangin ding dapita mga lods. Hangtod sa taas sa buntod ug dayon mihapit pagyud mi diha og kuha og kining gamay nga mansanas nga gitawag og mansanitas. Gamay ra ni siya pero okay na kaayo tambal ul bangil-bangil sa kagutom ba. So pag abot namo sa taas mga lods, grabe kanindot sa view. Bugnaw kayong hangin, mapawi talaga ang kakapoy nga imong gibati sa pagbaklay paingon diri. Ika nga worth it kaayo sa panagdagan paingon sa buntod. Og salamat kaayo sa akong kauban nga very athletic og fantastic sa dagan. Salamat sa pag-uban bro hangtod sa sunod higayon. Alright, so lapdos bunal perminti ni hapon. Kini inyong migoy magaingon. God bless us all. Bye bye. Yahoo! Let's go po, follow the path. Mga lods, let's go po na lapdos. Vlogger sa Sindangan, sa siyayan makita. Ipolog City, Zamboanga del Norte kita. Support your local vlogger, let's unite. Punal na, from the mountains to the heights. Sindangan hangin sa siyayan ug Dipolog. All the way, we rise and rock. Right, kutan pag jogging, let's go. Let's go po, follow mga lods. Vlogger sa